Naimbagnal daw, kanya ito aming kapsat. Tataman ket talent tayo, tisuro tiso ni Apo Diyos, may mapan, kanaputi ang Iso Kristo, nga iso na lang tipudno, mga isalakan, gawanin ti sabali. Siyempre, iti sao ni Apo Diyos, ado dagiti versikulo nga mga isuro, may papan kanaputi ang Iso Kristo, nga iso na lang ti mga isalakan, nga basahin tayo dagiti sa magmamano. And then hopefully, makonbinsar tunggal may sa kanya ito yung agtalek, ket di mamati kanaputi ang Iso Kristo, nga iso na lang ti makaisalakan na kanya tayo. Hindi iti biyak tayo, tapos nagkasta, makipagyan tayo kani Apo Diyos, iti agnanayon. Muna nga basahin tayo, ti mismo yung balikas ni Zechariah, may isang nga pangadi, so ti father ni Juan, John the Baptist. Para na iti Luke chapter 1, verse 68, hanggang 69, no, page 67, kung kanana. Then his father ni John, Zechariah, was filled with the Holy Spirit and prophesied. 68. Blessed is the Lord, the God of Israel, because He has visited and provided redemption for His people. So, ni Zechariah mismo, mga pakamo, ibagana, nga ni Apo Diyos improvide ng timang isalakan. Paneknekan na launay pudno, ni Apo Diyos provide ng timang isalakan. In verse 69, He has raised up a horn of salvation for us in the house of His servant David. So, imbaon na ti mga isalakan ni Apo Diyos, imbaon na ti mga isalakan nga naggapo iti trono ni David, linya ni David, mamako na, or king iti Jewish nga mga isalakan, awan sa baling nga bangbanggitan na, no di apo ti mga Heso Kristo, ngarod, may daydayo ni Apo Diyos, kasi adda ti mga isalakan, kanyada nga Hudyo, kastamit kanagiti hentil. Ngarod, iti na yanak ni Heso Kristo, syempre na ipan iti templo isuna, and then di madedikar, ni mismo ni Simeon nga dayjay nga mga dedikar kanya na verse 29 and then verse 30 ti chapter 2 i-open nyo lang misa una na. Now master, you can dismiss your servant in peace as you promise, for my eyes have seen your salvation. Ni Simeon, ang kanin na Diyos, na ipakamo kanya na nga, saan nga matay, nga na makita na naputi ang sa Kristo. Hindi nakita na mismo, sinakroy na mismo yung nagkararag. Narad ko na dawati na, mabalinin Apo Diyos, nga palubos mo nga pumusta yung tiadipen mo. Kasi nakita ko iti mismo kalag iti matak, nga ti panang isalakan mo iti Israel. Nakita na mismo, naputi ang sa Kristo, hindi manggita na nga mga salakan, awan sa bali, no diniha sa Kristo metlaeng. Siyempre, ni Zechariah, at da anak da ni Elizabeth, which is ni John the Baptist. Ididimakal ni John the Baptist. Iti chapter 3. Iti chapter 3 verse 5 ingana iti 6. Mangrugi nga agsuro ni John the Baptist, and then in quote na iti manipud iti book of Isaiah. Kuna na chapter 3 verse 5. Every valley will be filled, and every mountain and hill will made low. The crooked will become straight. The rough ways smooth. And everyone will see the salvation of God. So, i-proclaim ni John the Baptist nga isagana da dapat tunggal may sagbabawi da kanang basbasol da kanya da nga Hudyo, kasi adda kanya dan ti mga salakan ni apo ti nga Heso Kristo. Siyempre, so namang paniknaik nga po na yung pain ni Apo Diyos ti mga salakan kanya tayo. Kaya nagkapuman ti Jewish, ngayon kay ramanan ti mga hentil. Ngarot, awan sa baling nga patyen nga mga salakan, no din ni Heso Kristo laing. Siyempre, ni Apo tayo nga Heso Kristo mismo, idiada isunan tagisuro, suro isuna, share na tisaw ni Apo Diyos, ado dagiti nang paneknek na, ngay sunakit pudno, may sunalang ti mga salakan, sunalang ti Diyos. Iti whole nga book of Luke, may parangarang launay nga ti kanay nga banggit ket anak ti tao or son of man. Ket dakkel nga adal kanya nga Hudyo, kasi iti dayta nga may paneknek nga ni Apo Diyos, ni Apo tayo nga Heso Kristo, ket saan nga gagangay nga anak ti tao laeng ti sunaket Diyos. Ngaron, kaya na nga i-perform aramiden dagiti biyan ti kain ti tao, saan nga kaya ti natural nga tao, no dikat ni Apo Diyos laing ti makaaramid. Ado dagiti milagro nga impakita na, ado dagiti nakaskas daong nga inaramin na,
tapno iti kasta mamati dagiti Hudyo ken kuana uray dagiti Gentiles nga daytang tiyempo ngem no mapay adu pa ti tiyempo nga nagsurumit lang isu na pinaneknekan na nga isu na talaga ti mga salakan. And then may san nga panagsuro na iti John chapter 14 verse 6 nga may san kanay nga musar nga bersikulo kunana Jesus told him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So itinay ito yung may pakita, isuro ni Hesus Kristo nga awan titadto mga dalan pag naandang mapanji langit no din ni Hesus Kristo laing. Para kay Jewish, aming nga tatao, ni Hesus Kristo ni Apo Diyos laing ti patyan, ta iso na laing tipod ng mga salakan, nga awanen ti sabali. Ngaron, dagiti adalan ni Hesus Kristo, intuloy damit laing nga nagisuro. Nga pudno nga ni Hesus Kristo laing ti pakabirukan iti panakaisalakan nga awanen ti sabali. For example, iti Acts chapter 4 verse 12. Insuro ni Peter, mismo nga ni Peter tagsasang nga may isang apostle na puti nga sa Kristo. There is salvation in no one else. For there is no other name under heaven given to people by which we must be saved. So, awanin ti duma nga inte patyen. Awanin ti sabali nga pakasarakan ti panakaisalakan no din ni Hesus Kristo laing awanin ti duma nga impaay ni Apo Dios nga tapno iti kasta ket maisalakan tayo no din ni Hesus Kristo laing. Ngarod amin tayo patyen tayo ni Hesus Kristo laing di mga isalakan adan ti pisaw ni Apo Dios. Basta kayo tisaw ni Apo Diyos, makita tayo nga intero itisaw ni Apo Diyos manipod Genesis ingana iti Revelation, ti sentro na amin ng isuro, banggitan about kani Hesus Kristo. Ngaron, no adalin tayo nga hol tisaw ni Apo Diyos, makita tayo nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo, iso ti isuro tisaw ni Apo Diyos, nga mga paay, kanya tayo ti man nakaisalakan, biyag, ngagnanayon, nga awanen ti sabali. Ngaron, oray ni Apostle Paul, iti Romans chapter 1 verse 16 ano na? For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God for salvation to everyone who believes, first to the Jew and also to the Greek. Medyo Ilocano nga term na kastamit kadagiti hentil nga namasar ni kasi Grego hentil met lang di ay madilaing Greek laing makuna nga entil ti daytang tiyempo. Kasi amin nga basta saan nga Hudyo may bilang nga entil. Ngaron, ito yung CSB version di Bible. Ngayon basa kanyayo. For I am not ashamed of the gospel. No iti King James version nga old nga King James kuna na. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Nalagdag adang nga term nga gospel of Christ. Ti gospel laing ni Hesus Kristo, iso laing ti pudpudno, iso ti power of God for salvation, awanen ti sabali. Ngaron, awan ti sabali nga tayo masigan, no din apo tayo nga Hesus Kristo laing, ti iso laing ti dapat patyen tayo, and then pagtalkan tayo, nga iso laing ti pudpudno, mga isalakan kanya tayo ang aming tatao, nga awanen ti sabali. Ngaron, tunggal may sa encourage, tunggal may sa kanya tayo, nga agtalek tayo kani Apo Diyos. Kasi kani Abraham, nagtalek kani Yahweh, isot ka po na nga bilang ni Apo Diyos so nga nalinteg. Ngarod, ti panamati kani Apo tayo nga Hesus Kristo, patsyen tayo nga iso na ti talagang natay, na yung karo, iji basol tayo, iji krus, kalbaryo. Iti karigana, ti makuna tayo nga gospel of Christ, at dati na yung karo, iji basol tayo, nga dati yung nga managbasol nga tatao. Iso na kat na itanem, iso na kat nagungar, nagsubli nga ron di langit. Ngaron, siya sino man, mamatikan ko na madan tibiyag nagnanayon, napudno ni Apo Diyos, kanya kadatayo aming tao, numapay tila dumakat panambilang da sa nga napudno ni Apo Diyos. Ngem, itisaw ni Apo Diyos, isuro na, napudno unay ni Apo Diyos, kadatayo. Ngaron, napudno tayo met dapat kamay, di pinati tayo nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo, napudno tayo nga agserbikin ko na, mga ramid lang itipagetan na. Nagsaya at tagsarbi, maawatan tayo nga dati mga salakan kanya tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kan mga ramid tipagatan ni Apo Diyos. Ngaron, ni Apo Diyos kadi, tadang mga tarabay, mga kadwa tunggal may sa kanya tayo. Ni Apo Diyos laing timaday dayaw, nga awanin ti sabali.